Moin ihr Lieben, so wie im Thumbnail, ich habe einen kaputten Löffelzylinder am Bagger. Der Originalzylinder kostet ohne Einbau 1250 € brutto. Da habe ich gedacht, da muss doch eine andere Möglichkeit geben. Ich habe mir einen Zylinder im Internet bestellt, habe den alten Zylinder auseinandergeschnitten, ihr werdet es jetzt im Video sehen, und habe den rangebaut. Und bevor sich jetzt irgendwelche Leute beschweren, ja, die Anschlüsse von dem Zylinder sind vorne und ich werde das als Grund nehmen, um mir noch einen Zylinderschutz vorne dran zu machen. Das wird also so nicht bleiben, bevor sich die Leute in den Kommentaren gleich in die Hose machen. Ich werde den Zylinder unten auch verlinken. Der, den ich nämlich benutzt habe, kostet aber Amazon original 69 €. Also denke ich mal, ich habe einen Haufen Geld gespart. Wenn ich den dann so mache, dann kann ich mir auch den Aufwand machen und den Zylinder umbauen und eben noch einen Zylinderschutz dran machen. Weil 1000 € sind 1000 €, Leute. Da brauchen wir gar nicht reden. Habt Spaß beim Video und wenn ihr Bock habt, irgendwas zu kommentieren, kommentiert es. Ich würde mich auch über ein Abo freuen. Viel Spaß beim Video. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I
too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray.